Jotono no lamsogo ani channel o. Hinkhe ang thaisingo video kaisa upload khaima jaga nok saimankha na, sukla kobor wngmani abo Bongparani borok swkal hinwi berjakmani. Hinkhe a swkal hinwi berjaknai a borok mwtai thangwi naiphuru suklano je swkal hinwi sai rohorkha. Hinkhe abo a mwtai bwrwi tabuk kok phirokha, hinkhe bini khuktwi chwng khwnai nailaiyani bono a suklano swkal mano da hinwi sa hinkhe a mwtai bwrwini khuktwi chwng khwnai nailaiyani. Hinkhe jara channel no kwtal hinkhe subscribe khaidi tei like rok laidi, hinkhe chwng tak nailaiyani. Norok ano sai mankha. Tei kaisa kok, norok khai taibo borok phaio, hachal hachalni ba kwbangma borokno phaio, kintu omo hai kok kebo phano sanai kwrwi. Kintu norokno ang aswkno sana muchungo, norok omo hai khe twi silchamani belai khe chaliya. Ang nokni bagwi kaham naina thang tini, norok ani bagwi hamya uansugwi hamya kok omo hai samani belai khe chaya. Ang nokno kaham kaham kok si bujugwi rohoro, sai rohoro. Norok khe ani hamya uansugwi omo hai khe hamya kok samani belai khe chaya. Nokni a kok je ang samani kok norok ulta uansukma bo abono khibi ridi. Haiya, kunu swkal hwnwi suklano kolopya, swkalni kok hwnwi sukla mana naiya. Karon ki tangwi sukla Bonkali kolopjago, Bonkalini kok se mana naio. Abo bina duse onnai kok sama kwlaio. Abo kunu dinono kokhonono abo 7000, 80,000 ni kok kwrwi. Ang oro rangni lube mwtai twi achukya. Ang tini bai 7 bosor ang mwtai khlai tongo, ba nai tongo, lukuni seba khai tongo. Ang rangni bagwi da lukuni seba khaiba, ang dormoni bagwi se lukuni seba khai. Ang dormo se rutugo, ang rang rutukya. Ang tini rangni lub hwnkhe ang o jaga tongglak khamu, ang onek kisu khlai mankhamu. Ani bwsa maktham tongo, ani bo bobisot tongo, ani bwsarokni bo bobisot tongo. Ang kaham khe kwlangwi thangkhe, ang kaham samung tangma hwnkhe se ani bwsarokbo mwkhang tisai bachai manani. Aswk khe dus ta rwdi, ang bai phai malai phaidi, ang bai kok kaham khe saphaidi, ani bwskango phaidi. Ang walaiya, nokno jobo joliya. Norok jese phano sai tongdi. Parani mung khe Dupsora. Soi soi no bo thangwi chanani hinwi thango, horni 3:30 somo nokni nokhorwi thango, a tulsi no chana hinwi thangwi no bo Bonkali bai kolopjagwi phaio. Yakma yang tamo wngba hinmani sukla kobor hai wngwi tongo. Hingkhe ang saka, norok phainani khe ba phai mano, ang suklai naiya na, hingkhe tamo wngbo naiya na. Sukla tamo wngba, mani kobor wngbo. Hingkhe no borok phailaikha. Hingkhe phailaimani yagulo o mondir bisingni no barinda o mokhol ka bono hapkha. Hingkhe ang mwtai hapkha hingkhe no saka, ani nukmani ang obono saka bongno, naidi nong sukla no, iko Bonkali se kolobwi tongo, Bonkali no rwkhe no sukla hamwi thangano. Sukla aichugo, amabwsakni dino, miyani amabwsakni dino aichugo sukla boro nokhorwi thang horni 3:30 o hwnwi ang sakha. Hwnkhe borok a kokno nangjakha. Hwnkhe nangjakha hwnkhe no tam tam khe se hamnai ma sadi hwnwi ano hwnkha. Hwnkhe no ang sakha hamnani hwnkhe tabuk Bonkali no ma rwnai. Bonkali kolobo bono. Bolongni mwtai swkal kolobo. Ang bongno o kok saka, bolong mwtai swkal Bonkali kolobo. Dati khlaiwi bono kasu rwdi, bo horni 3:30 o abo swkalni kok si o. Kintu swkalni kok ya, abo Bonkalini kok si. Abo Bonkalini kok. A Bonkali kolop phuru amo hai kheno kok rwui taibo kobor khlai tai hamplaiya. Bo kobor no wng tong sinai. Bonkalini kok khe obo hai. Bonkali jokhon duita kok mankha, duita kok mankha, borok kaisa kobor wngkha. Ta kaisa bini lengmani phaikha. Ta kaisa tabuk tamo wngnai bo kok maya wng thangsinai. Hinkhe abo tinta. Hinkhe chwng mwtai o nainai rok hinkhe chwng sorasori kok no sai rw, direct direct kok sai rw je chwng jita nukmani, jita kamani obono sai rw. Omo kunu swkal hwnwi bono banokmani, bini kaisa life tongo, bini kaisa sikla chwrai, bini kaisa chiro jibon lama se kolokma tongkhu. Bono ang swkal hwnwi banogwi bini man sormano chawi kunu lab kwrwi, bini life no ang chawi kunu lab kwrwi, ang kaisani life no chanani thangya, kaisani life no nosto khaina thangya. Ang naio je bono je omo hai, hwnkhe borok uansukma sitra, khe nijini borokno nijino borokno, bongni borokno borokno swkal kok si, swkal ni kok si abo swkal tai thaisa khe rwngnai hwnmani ba abo borokni kok borok se salai tong sio. Bongali bono kolop kha. Bongali kolobo, Bongali ya kwtal.